Trago na balança o peso dos meus erros. Me perdoa, esqueça tudo que eu falei. Posso até fingir, mas todos sabem que eu te amo. No silêncio da noite, o teu nome eu chamo. Eu acredito que vai mudar do pensamento. O mar não levou todo o meu sentimento. Oh, mamamã, oh, mamamã, meu amor. Maneke, tala mambu ngita tandile. Maneke, wiza mokena yo mono. Maneke, tala mambu ngita tandile. Maneke, wiza mokena yo mono. Nza twamokene. Nza twamokena. O lulendo lwame mvene kombwa, kondwa kwa nge mono se impwaka. Bansevele mono mosi mu nzila, kondolo muntu ya vovesa o mambu meto. Kia mpila zolele ya zibula o ntima ya songese mpasi. O nlembo vo kalwele ko kanganga we bunda. Unkomisi se mpese va zandu dia nsusu. Dodokolo diaku. Dodokolo diaku. E ngwa nkazi Pedro Sozio, o ngwa kwame, e nzola inkotelo mu ntima, nsakanene kwame. Kondolo diambu dia vova, kondolo diambu dia vanga, ngwa kwame mono. Yeno kuna vata, ke luvilakani ko lukofi, lwata kuna ntolo lwa lapi, kuta yolela twa vava. Mambu meto, oh, mama. Maneke, tala mambu ngita tandile. Maneke, wiza mokena yo mono. Maneke, tala mambu ngita tandile. Maneke, wiza mokena yo mono. Maneke, tala mambu ngita tandile. Maneke, wiza mokena yo mono. Maneke, tala mambu ngita tandile. Maneke, wiza mokena yo mono. Maneke, tala mambu ngita tandile. Maneke, wiza mokena yo mono. Maneke, tala mambu ngita tandile. Maneke, wiza mokena yo mono. Sélection. Victoire. Akwa tutukidi, akwa tukwenda, akwa tukutuka ku Mbanza Kongo. Tuduluka nwango, ku Mbanza Kongo. Nana chouchou nanga, ku Mbanza Kongo. Yaya le vrai malien, ku Mbanza Kongo. Sala yo mayengo, mingi, mingi. Laïs Mayesi, Senga Mambo. Nza lwiza e, nza lwiza e, ngo ba mama. Lwiza tala. Nza lwiza, nza lwiza e, ngo ba tata e. Lwiza tala. Nza lwiza e, nza lwiza e, ngo ba nyango. Lwiza tala bakilo na bana Kongo e. Lwiza kila basikulusi ya mayabula e. Lwiza kila basikulusi ya mayoni e. Lwiza tala. Papa Akan, leki ya Bienka, Papa Regos, Pacha Loboko, Alfred Moubarak, Charlie Mayaula, Kaka ya Mpio. Jean-Jacques Bayona, au club de Brazza. Allô, allô, allô. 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 Papa kwa Nzambi. Ingeta mama. Watoma nanga mpe? Ingeta, mu nanga tuna. Ngiangalele, ngiangalele muna wolozi yo nzitu Nzambi. Akina vo katoma kutusikamesa, i kiese kiwa ikulu monanga. Mama Isabelle, we mavimpi, nge bakamene kuna zunga kia Hungria. Ngina yatoma nanga, bonso ngeye, aona ngini. En tout cas, yatoma sikama kibeni, ina toma nanga mpe, Nzambi mu sadisa kinanga. Tuna muna kiese, watu wananene, omu nsamu eto wa ndinga Kikongo, omu moko kieto. Kadi kiese kiayingi watu kwiza wanananga mu fulu yayi. I mbote yoyo, muna songa o lusansu ye kinkulu kieto, muna vovela muna ndinga eto ya Kikongo. Ngina muna kiese kibeni. Mama Maria, kadi wayindalala kaka wina, nkia diambu? Kina wayindalala ko, nge ita wa. Mu wa kwame ngina. Wambote kwame ngina. Ingeta, Mama Isabelle ita wa, kadi Mama Isabelle i mbala ntete tutomokena yani. Yani ita wa. Ingeta. Ka diambu ko. Ka tulutisa ntangu ayingi ko. Muna koma vana mvovele kala vo, kiese kiayingi tukwiza wanananga mu fulu yayi. Kana vo mu mavata ma nzenza tubakamene. Kansi o mundele, muna ntona zandi, kalenda vanga vo afwete kala kwanda unanga, kansi una kutuwananesa, o mu fulu yayi twamonekena. Mama Isabelle kuna Hungria kenanga, Mama Maria kuna vata dia Londres unanga, yo mono ku França, kansi tuna vaika modia, tuna fulu kimosi. I kiese kia kieto wantu. En tout cas, ngiangalele kibeni, nzolele zaya ya yantikila kwa Mama Isabelle. Mama Isabelle, udisunzula, u musi kweyi, vata diaku kweyi, lusansu lwaku, ngudi kiaku. Ingeta, o mono nkumbu ame Isabel Ntimbani Diabanza, i musi Zaire, Mbanza Kongo, vata diame Madimba. Mono i mwana Ne Wanga, e kanda diame Nkanga Mvika. Ah, ngiangalele kibeni, sa vo i kiese kiokio. Nzeye vo koko zunga kia Hungria obakamene, e Kikongo kumwena kio nsoni ko muna vova. Kadi ndonga imonanga e nsoni muna vova e ndinga andi a vata, watu bakamene ku nsi za mindele. Kansi, dianu ngita yuvulila vo kuno vingilanga, ozeye mokena Kikongo, kuswekamanga, kadi ndonga ikalanga, wakalwe ku Mputu, nsoni kekalanga zau, muna vova yandi musi Mbanza Kongo. Muna vova yandi Bakongo kenanga, wakiza ku Hungria, aweyi nkadilu ku Hungria ikadilanga, muna wantu ye ndonga mbidi mvimba? Kwa ku Hungria kuzeye Kikongo, kitoma ke vovanga ko mu diambu dia vata nkalanga, ke kuna muntu ovovanga Kikongo. Kansi ngina yo mpangi ame okalanga kuna vata dia capital, kuna Budapest. Tumokena, vo mbokele, tumokena mu Kikongo kaka. En tout cas, diambote dio, diambote kizeye ko. Vo una nzo zingilanga, ke vena ye wantu ko bevovanga Kikongo, vo nge yo vwidi e nzo ye wantu lukalanga. Kadi vo wana una bau nzeye vo, kulensa sweka ko, e dio diambu una diau vo un Kongo nge muntu. Fwete zolanga o zayisila o wana eto, kana vo ndinga kaka baizi wana, kwa bwa utukidi. Kansi fwete zayanga o vova, kana dimosi die mamole muna wana, parce que bakadi ye mvilakano ya ndinga eto ko, ou bien ya kuna tutukidi muna mazumbu meto eto awonso. Umbakisi kwe? Mbakisi, Kikongo vangu vanga kimonanga nsoni ko. Kansi kwaku nkalanga, o wantu nkalanga ba bevovanga Kikongo ko, mu diambu dia nkaka kwa Luanda, nkaka kwa Sul, sa yau ndinga za nkaka bazeye. Sa yau mu Mputu ka tumokenenanga. Kansi vo Kikongo nzolele vova, ambokele kuna, ambokele o mase mame, gitu yame, mu Kikongo tumokenenanga. Ok, kiese kiokio. Mama Maria, nzeye vo ulanda unanga, e yuvu yau imosi, nzeye vo i nkumbu a nzole ya ikansi o sunzu, ka vena ye wantu bakotele o unu beta kutulanda, ke bakala ko, atu avangile kapu kina kilutidi. Kansi nzo ndombele kwa Mama Maria, wadisunzula, u musi kweyi, zumbu diaku kweyi, kwe wasansukila. Ingeta, e mono nkumbu ame Maria Eduarda, ena nzeye muna kileke kiame G. Zeye kumbokelelanga. Ngutukidi kuna Damba, ngudi ama musi Kibokolo, se diama musi Nkusu, kise kiama kuna Nkusu, Kipondia Wala, Tsombokela mu Mvunze Kilu. E kanda diama mono kuna Kibokolo, i musi Kitumba Mvemba. Ingeta. Ingeta. Bon, tuyangalele, Mama Maria udisunzwidi, ansidi wau, mvutuka ngina kwa nsanga eto Isabelle, nsanga Isabelle, wafwana kutusasila fioti e kileke kiaku, awe wasansukila, nkia awe wakadila nge muntu, nkadilu aku yo mase maku, we makadila ye mpangi zaku, nkia mpila muntu wakala, kimuntu kiaku we kiakala muna nsansuka zaku. Ovo nda sansuka ya ndinga ntete ya vovanga kina yantika ovova, Lingala. Kansi kwa kuna kalanda, o se diame uzi vova kuvo, oyeto ke tungala ko, twenda vovinga ke Lingala. Wafwana kulongoka e ndinga, konso ndinga ozolele. Kansi encore u Bakongo, ofwene zaya e ndinga kinsi kiaku. Ofwene longoka e Kikongo. Sa utakalanga muna nzo wau, o ngudi eto watubakisanga vo kata lendanga vova Kikongo, tawanga Kikongo ko, kutuvovesela muna Lingala, kansi o se dieto mu Kikongo kaka. Takalanga o se vo utumini, o nda sumba mampa nsambwadi. O nge olwaka kuna padaria kulenda vova ko mampa nsambwadi. Sa wele kwa ngudi wele yuvula e nsambwadi kana muna Lingala bavovese vo mu Mputu, ye vo konso ndinga ovovanga. Kina kalanda wau, o se uzi vova ka mama eto, kayambula kutuvovesela muna Lingala, mu diambu dia tufwete longoka e ndinga eto Kikongo. Twansi kokola, twasangalaka e sa Lingala ye Kikongo kalanda, tuzi zaya vova e Kikongo. E diambu nzolele zaya, lwa nkwa lwawutuka, muna nzo eno. Nge u mwana zole, ni wa ntatu, ni wa ntete? Mono i mwana ntete muna wana makento, kansi ngina yo mpangi a mwana yakala. Tu nsambwadi tuna. Wana makala baya, wana makento tatu. Una lwawutukila eno awonsono, ya wawonsono bazeye vova e Kikongo, bie we? Ingeta, yeto awonso zeye vova e Kikongo. En tout cas, nde matondo. Mama Maria, nzeye vo yuvu ya landakana, wana zunga kina Mama Maria vana wawutukila, u mwana nkwa, wa ngia, wa ntanu, bie wa ntete, aweyi nkadilu aku yawonsono yakalanga, una wakolelanga, muna mavangu, nkadilu yo mase, aweyi, kadi ndonga i nzeye vo mu ntangu yayi mu kutulanda benanga, bazolele zaya, aweyi nsunsukilu zeto zakala yeto awonso. Ingeta, mono ngutukidi, e yeto tuwutukidi 12. 12 twawutuka, mono i nsambanu muna 12. Sa vo mono i nsambanu, kunima ama mono diaka awutukidi diaka sambanu. Ingeta. Muna 12, ana makala tatu, ana maketo vwe. Vwa dia ana maketo, ntatu ana makala. Nsasukidi kuna Damba, tangidi kuna Damba, te ye kalasi kia ya, katukidi ku Damba, ngizidi ku Luanda, ku ngizi sasukila ku Luanda, kukolele, bosi katukidi ku Luanda, ngizidi ku Portugal ikalanga, wa mvu wa 26, se ngina ku Portugal, wau mvu mosi se ngina kwa ku Londres. Ingeta, ntondele muna nsunzu kaku. Mvutukidi kwa mameto, kwa nsang'eto Isabelle Diabanza, nsanga Isabelle Diabanza, aweyi uta yindula muna nding'eto, muna mvwatukilu ya nding'eto ya Kikongo, kadi e nding'eto Kikongo ke ina kibeni vana fulu ifwete kala ko munu lumbu. Ndonga kibeni bavidisi o lusansu ye kinkulu kieto. Wau kizeye ko, muna mona diaku ngeye, nkia ngindu ofwete kwiza wau, aweyi tufwete vangila, muna ndinga eto ya vwatumuka, nkia ngindu una wau, o mu ndinga eto ya Kikongo? O mono ngindulanga, o wantu unoze kuvo musi Kongo, ye Mukongo kena. Eto Bakongo, tufwete vovanga e ndinga eto. Twafwana kweto vova e ndinga zankaka kaka kansi, e antete tufwete longokanga e ndinga eto mosi. Diambu lo kwenda tudi e ndinga za wantu ankaka vana ntandu a ndinga eto. O mono muna mpila matakutu kwanda ngina, yafwana kalanga se mvula zame 8, 10, yevo 9. Kikwendanga ku Ngola ko. Ta wana mi bawutukidinga se ke ku Ngola ko, kansi bafwene toma zaya, bafwene zaya ndinga wantete Kikongo. Ingeta. Bon, muna mona diaku, aweyi tufwete vanga, aweyi tufwete vanga eto wantu, eto tutasunzuka va ninga yayi, tutavova e Kikongo. Nkia ngindu fwete kwiza wau, fwete vangila mpasi vo twakala ya luve lwa toma vwatumuna e ndinga eto, mpasi ndinga eto yakota mwa e fulu yawonso. Nkia ngindu, i diadi ngita lomba, nkia ntona una zau. Ingeta. Mo kena yo mase, balonganga o wana we ndinga ya Kikongo. Yatoma diangala kutu kina yawanga se kuna Ngola, wena escola, se Kikongo diaka tanga betanganga ke batula e ndinga Kikongo muna currículo escola. Kansi, o mase diaka bafwete se ngolo balonganga o wana au. Ye zi jovem, yo matoko, o wantu awonso bafwete longokanga e ndinga au. Tutako tufwete tula e ngolo, o wantu awonso, no konso muntu ozeye kuvo Nkongo kena, kufwete longoka e ndinga andi. Kata kwa mase, kwa nkayi, konso muntu una vana ndambu afwete kunlonga. Kalendi kanga mutima ko, kafwete longanga e ndinga. Kadi amba bankaka, ke bevovanga ko mu diambu dia. So amona nkayi ovovanga e ndinga Kikongo, mase, bazeye ovova kansi ke bazolele longa wana ko. Sabe ke kio fu kalembi longa o wana e ndinga, e kio fu bafwete yambula, bafwete longanga o wana e ndinga, e ndinga yau mosi. Ata balongokele e ndinga zankaka, kansi bafwete longokanga ntete Kikongo. En tout cas, dia matondo kibeni muna ngindu miaku. Mvutu wa Mama Maria, mama, nkia ngindu una wau, o dia kiuvu ko ndidi kala kwa nsanga eto Isabelle, au nkia diambu fwete vanga eto wantu, tuna mona vo ndinga eto kibeni fwete kwenda va mambu kansi kuta wa ndinga eto ko. Kansi omona gitu kito sompele, musi Kongo sompele, Bakongo, nkwa Uíge, zunga yawonsono yoyo. Kansi omona o mambu mu Lingala metelwanga muna ndinga zankaka. Nkia ngindu fwete kwiza wau muna koma vana vavovele o nsanga eto? Ingeta, mambu kavovele mama Zabele mu nzila menanga. I wau makadilanga. E mono muna toma kuna vova ludi, nsoni monanga mu ntangu ikala vo mambu mena vo ma mafwa o, ma lusopo, yeto ye yeto Akongo, kansi tufwete vovela mu ndinga ya Lingala. Nsoni kibeni monanga. Ye kenda kutu, nze toma kendalala. Mu diambu, mu tina tunanga e ndinga eto yeto, twavovanga ndinga yankaka. Ka mbi ko. Mono ndenda vova ko, mono o ngina vava, muna toma vova ludi, ndinga nsambwadi vovanga. Kansi muna ndinga nsambwadi, na ngala, mbula ngene yani, nze vo kavova Kikongo ko, mu Lingala ivovela yani. Na Nkongo, mu Kikongo ivovela yani. Kansi vena vakala vo mambu mena vo, tufwete vovanga e ndinga yoyo, ndinga ya nsi eto. Ka tulendi vova ko ndinga yo ka ina yeto ko. I dina tufwete vanga ngolo, e ana eto, atekelo eto, alongoka ndinga eto. Mono ndenda vova vo, mono diaka, ngina ye lukenda lulu mu ntima, kadi mono diaka e ana ama kialongele Kikongo ko. Kansi ka mu konda kwa luzolo ko, mu konda kwa ntangu, kadi ke kisele kala ye ana ama fulu kimosi ntangu yayingi ko. Yo ntangu ye fioti yekele ye ana ama, fwete kwa vovela mu Kiputu, kadi ku Portugal yenanga, fwete vova mu Kiputu, e Kikongo dimosi dimosi mu vaika dina, dimosi dimosi gwagwanga. Nze toma kendalala, kibeni, nze toma kendala. Kansi ka diau ko nzolele, muna tekelo ama mono, o muna ana ama mu kuwalonga nginanga mu fioti fioti. I dina nzolele vo, e ngindu zama, yeto kulu, tufwete vanga ngolo, mpasi vo e ndinga eto yeto ka ividi ko. Kadi na tuyambula yo vova, na tuyambula longa e ana eto ya tekelo eto, vila ivila. Kutukwiza, Kikongo ka kizakana diaka. Bosi una vovele mama Isabelle, muna nzo za lulongoko, mu gindula ena, ovo mu longa senange ndinga zeto, ya matondo. Ka Kikongo kaka ko, ndinga zakulu zina tuna zau kuna Angola, zifwete vovelwa, zifwete longwa. Mu diambu zo ndinga zeto ka zividi ko, ka tusadi kaka ko ye ndinga yoyo, aiza kutulonga ndinga yo ka ina yeto ko, kansi ituvova yeto kulu tugwizanenanga, e zunga kieto kiakulu kuna Angola. Ingeta, ngiangalele sa vo mono mpe, ngina muna kiese kibeni, muna ngindu mina luvene, ngina muna kati, kansi edi kaka yadikoma vo, tulombele kwa mpangi zeto beta kutulanda mu ntangwa yayi, mana tuta ta, ou bien yuvu tuta yuvusiana, ke ina mu yeto kaka ko. Kansi e ngiuvu zazi, zina mpe kwa yeno luta kutulanda. Tufwete toma landa yo landu ziola, yo vilu ziola, nkia mfunu a diambu muna vova e ndinga zeto. Nki tukadilanga ya lulendo tuta vova e Lingala? Nki tukadilanga lulendo, yala bevovanga e Tshiluba? Kadi vo, bena ye nzola muna ndinga au. Tuna lomba kwa mpangi zeto awonsono Bakongo. O yeto, vo ka tuluvene luve ko, vo ka tuvovele ndinga zeto ko, i vena yo wantu nkaka bekwiza vova e ndinga zeto ko. Kadi o yeto tulongokele ndinga za wantu nkaka. Ka diambu ko, kwa kundi mavata tuina fulu tubakamene, ku Londres wina fwana vova e inglês. Kwa ku França wina fwana vova e francês. Kansi, o wana eto, kana vo kwaku mu sikola bekwendanga bena tanga e ndinga za kwaku. O yeto mpe muna zinzo, fwete tubanga dimosi dimosi, mpasi ko wana benda kadinga e ntona, bazaya vo mase meto, o mafula mau kina ngandi. Kadi vo ka tuta zaya vova ko, aweyi. Ok, c'est pas grave. C'est pas grave, je décale un peu parce que là, c'est pas mal. Eva ndambu. Nze vova vava mbote. Ok. Donc, mansuka vovanga vo, o yeto, vo ka tukadi ye nzola ko muna vova e ndinga eto a vata, i vena yo wantu nkaka ko bevova e ndinga eto. Kuma, o mono, nkenda fioti di kumvanga vo ngina tala, o Nluba una vova e Tshiluba. Una ye ngavalu awonso una vova e ndinga andi a vata. Kuma muna kiese, kena ye nsoni ko. Kansi yeto kodi kaka Nkongo tukalanga nsoni, yo lukatikisu, ka tuta vova e ndinga eto. Ah, o nge ta vova Kikongo, kuta mona nsoni ko, ke fulu kia vovela Kikongo. Kana kutu muna ndilu zeto, tuna lomba mpe, kadi yeto Akongo tuna yo madia meto tudianga. Ke tukadingi ye nsoni za madia mana tudianga. Même vana nsadilanga o mono. O zono bosi yele yo madia mame, yele yo luku lwame, mono vo kidila mu soma ko. Ngina tala e mindele, konso mundele. Moko. Una dila muna mpila au, ina basansukila. Bakala vene zi chinês tusalanga bau. O chinês una dia muna nti miau mia mina. Una à vontade kibeni sa vo watoma vova mana toma dia kwandi. Kansi o mono, ngizidi mpe yo luku lwame. Ngina lo biete kibeni muna moko. Makuti mvimba. Bena kwiza kunseva kaka kutu kunkanga e foto, mu vo ke luna ngangu ko. E kuma lulembi kwendela kwa mindele, babandula e foto mpe, kena vo bena dia o madia mau. O madia kutu beta dia sa vo, uno tula muna nwa nge muntu, oluki. Kansi o nge yo mama kuna nzo aku ozeye mo dia. Kansi kina vo va ndonga mindele uta mona, una mona e nsoni, o mono ngidianga madia mame. O nkatu nga fwete kwiza muna nsoma, wadila muna nsoma vo, kidila mu nsoma ko, kadi e mbuta zeto, e kinkulu kieto mu moko badila ke bazaya nsoma ko. Wantu batela tuna e nsoma, mindele. Dimosi nzolanga kwa mpangi zeto za Congo Démocratique. Kuna Congo, a maioria ya wantu, ndonga mbingi mvimba presque, Ka badilanga mu soma ko. Mu moko bedilanga. Kuvilakanidi vova ko, kuvilakanidi vova ko. I wasoka nsoma, i wasoka nsoma, chinês. Chinês asoka nsoma, au avanga nsoma mia ntete, ye mbele, ye nzalu. Kansi mu nti adilanga. Kuma ke kimoni kuna didi mu nsoma. Nge. Donc, i wau ndita zayisa vo, o yeto ka twende kadi, e fu tuna kiau yeto a Nkongo, e diambu dia nsoni, ka tumwenanga dio nsoni ko. E dio dina vo ke diambu dia nsoni ko, tukwenda mwenenge nsoni. Tuna lomba kwa kitata ya kimama, muna wolo zio zitu, tudikotesa, ke tuvovele vo, luvana mawonso muna kinkulu, kansi fwete kala ye ntona za zumbu muna tutukidi yeto wantu. Ok, o mvovo kwa yeno unanga, Mama Isabelle, vana mpe ngindu aku muna dina mvovele, vo koma una diau, mvovo kwa ngeye unanga, Mama Isabelle. Ingeta, Mama Masamba mu vova kena. I diodio vovele dia ludi kibeni. Yeto aka Kongo tumonanga nsoni a vova ndinga eto. Omona diaka kwaku ngina ye colega zame ba kwa Afrika kansi kwa Kenya. Abena yo yeto, bazeye yeto ke tuvovanga ndinga ko. Mu English tumokenenanga. Kansi wakutanene yau yo yau kuwa diaka English ko, begansi ko mokena Swahili kaka. Nsoni nkatu mokena muna ndinga kibeni. Kansi yeto Akongo tukutanene. Sa vo mu Luanda tukutanene, se Mputu ka tumokenena. Avo onga se kwaku Europa tukutanene, se English, Francês, ndinga zankaka kaka. E ndinga eto mosi tuzeye vova kansi, nsoni za vovela swama. Diodio kibeni dia ludi ovovele. Ingeta, mama, mama. Kiadi, kiadi kiayingi, ntantu mvimba. Ntantu muna ntima. Kadi kambote ko, kambote ko, kambote ko. Mbote twasoba e ngindu, twasoba e mpila, e mpila twasoba, twavava e mpila tulenda tundikila e ndinga eto, mpila ilenda vaikila, mpila ilenda sunda e zo ndinga zankaka tusidi ku ntwala. E internet, redes sociais, fulu kiambote muna vovela kwa ena zola yo. Kadi ankaka kani kutu yani mosi kenanga, kalenda zibula na kawa Kikongo ale, kenge radio, kenge televisão, kenge telefone, kadi ndinga tuvova mono, kilendi ko. Yeah, ankaka vangila, vangila dio ka luvunu ko. Kani yani mosi kenanga, mu kimona kena nsoni yani mosi. Mu wa e ndinga ani yani. Ka mavimpi ko, ka mavimpi ko. Tufwete kwenda vavi nganga mauku, katuuka. Kadi ka mavimpi ko. Ka mavimpi ko. Kimbevo kia mbi tuna kiau. Ingeta. Donc, ma tuta zayisa ndi vo, tuna kaka muna kapu kieto kiokio kia longoka e ndinga vata, mvutukidi kwa nsanga ame Isabelle, nsanga Isabelle wafwana kutuzayisa, nkia mpila mwana wakedinge wasansukanga, nsansuku zaku weza kedinge, muna nkadilu aku, aweyi wakedinge muntu, mwana mosi walemvoka, walemvoka, aweyi nsansukilu zaku zakala? Aweyi? Zonza wazolelenge, nwana wazolelenge, aweyi nkadilu zaku? Mono yakala mwana mosi ndo kadingalalanga ko. Avo lumwene wadingalala, ovo wavwanda, kena vova ko, kena zaula ko, savo maladi kena. Mono yakalanga mwana mosi nga se bwanga ntu e, vovanga mase meto. Savo ankina vova nkati ngina, o muntu yalanda mwana yakala, yo mbunja ame wandanda mwana yakala. Savo tasakananga yeto atatu, oyau vo kusomba bele, o mono ndia kuna somba kwenda, kwenda tante somba. O muntu manta kulumuka, nludi manta kulumuka, mu nzo zaula, te kinsweka mena. Savo ngudi kwaya, luyambula, luyambula nwana, lubikana. Yakala kadingalalanga ko. A lusimo va ngiele kuna. Lusimo zaula ngiele manti, lusimo manta. Nsaka za nwana ya mpangi zame. Savo kulendi yala lwandu va mbazi ko, lwandu lwa kutula vana viozi. Wavwanda, eto tukwiza ivo tukansi ko nwanina. Savo tutudidi nga se ring. Wana wo shakala kibeni, vanga o musantu kavanga mwana, o musantu mono uya uya. Mwana mosi wa uya uya. Kadingalalanga ko kibeni. Kansi o mufu yakalanga, katoma yazonzanga ya mpangi zame, ya kundi, kansi ngola zawonso. Katoma zonzanga ko. Savo kibwanga ntika ngakala kwandanga se kadingalalanga ko. Savo manta kulumuka kunludi mono mwana nkento. Akwa mabena manta wana makala, o monda ka manta ka memvava. Yo mu nti mia manga. Savo atwele muna kiana. Mwa dioko kwenda zaula, kwenda tolola nti. En tout cas, yo une kibeni zonki. Mama Maria, aweyi nsansukili zaku, nkia mpila mwana wakala? Bwanga ntu. Bwanga ntu. Lau. Nwana wazolanga vo. Hey. Ah, nwana kazi, nwana kuna nzo. Ke nwene ye atu a ku mbazi ko. Ena sasukidi ama, tomene za kwani, ku mbazi, ndenda zaidila mbala zole, mbala zole nwana ku mbazi, mwana mosi o nkento twakele yani, fulu kimosi twakelenge. Ye mwana ye zolele gandanga, mwana administrador, mwana mwisi wa mundele, yani katoma bakanga kuba. Kadi mambu ye nkembe nge mbazi, o kwiza mbazi fwete kwiza ye kiaki, ye kiaki, ye kina. Na kwizidi kiau ko baka baka, baka kabakidingi. Kansi kuna nzo, kindu mbala tatu mu lumbu ye nwene kindu, mbala tatu. Mu nsuka, mu midi, ye mu mpimpa. Eh? Lumbu kie nge nwana ye nwana. Lumbu kie kevanga Nzambi mono kindu, mbala tatu. Nsuka, midi, mpimpa. Muna kati kwa nzo eto, muna kati kwa nzo eto. Ye mpangi zame. Kansi kindu mosi ye mbote, unu nze toma kendalala kadi kitomene kala ntangu yayingi kuna nzo ko, mbuta ame diaka ye nwene yani sungididi, wele ku internato, mono nsele sala, nsele sala, ndio wandanda mono ye nwene yani mu mpimpa. Kansi mbuta ame kakele na kavutuka ku internato, o kalwaka kwani kaka kio lumbu kindu ya. Yeah, mbala tatu. Kansi ku mbazi, kikele nkwa kindu ko. Atu, o nga mbwenenenge mu diambu, o ngina wanda wanene, i bosi nkwa nzunzu ayingi, wamwene kaka ndioyo, ai, ndio kasimbwa ko. Ye munu kia atu banga banga, kansi kiganda atu ku mbazi ko. Na iganda diambu mpenge. Kansi na upanga diambu tu, a nlembo tolwele. Nlembo tolwele. En tout cas, mpasi kibeni savo. Mase mambu bamwene muna nsansuka zeto. Ah, na undiata, na undiata nlembo, ai. Ntu baka baka, ntu mvimba. En tout cas, tuna muna seve kibeni tuwidi história za luta muna nsansuka zeto. Kansi dimosi edi, yadi koma diaka vo, vovelo kaka muna lusansu ye kinsulu kieto. Dimosi toma visanga yeto a Bakongo, en général, muna twina, e nzola kibeni yasikididi nkatu. E nzola, dio ditadidi nzola. E ngwizani una tumwenanga makanda mankaka modi a Malianu, Sénégalais. Mpila bekadilanga, mona diambu, badiveno moko, bayikanene. Kansi muna yeto a Bakongo ke una ko dikadilanga. Kana muna tutukidi, yo mwa vata tukwizanga yeto wantu, nzola kibeni nkatu. Omona Nkongo ya nkwandi, muna vanga o nkwandi o bi. Même muna nzola mawonsono. Nkia ngindu, mama Isabelle, ufwete vana muna dio diambu, nzola nkatu muna wantu. Die tufwete vanga kibeni wantu, mpasi twavutuka muna nzola, twakala muna kimosi, vo diambu dibudi dio nkwaku, twizidi tudiveno moko, una tumwenanga o makanda mankaka. Nkia ngindu kibeni ufwete vana mama Isabelle? Ngiantikidi kwa mama Isabelle. Ingeta, mu diambu diodio, o mono mbwene kansi tufwete landanga kweto ankaka, tufwete vutuka na kalanga nkulu zeto. Ke bawutuka ngudi mosi se dimosi ko, kansi kubamona bezingilanga, nga mbuta yo nleke. Batoma gwizana, gwa kutu kwenda ku maza ntwadi, kwenda mu kiana ntwadi. Kansi o wau mu lumbu yayi, e nzola nkatu eto ya yeto. O muntu kutu, akena vwatumuka fiakete kaka, yeto ayeto kutu, yeto ayeto kudisilanga, yeto ayeto kudimwene nsita. O kingandi olendele unu, o didio kwandi diambu omona mpe dia kwenda kumvangila e mbi. Kwenda tubila kwau e mbasu. E lumbu ya kibeni ke tuna e nzola, twafwene vutuka una kalanga e kolo a mbuta zeto. Zingilanga mbuta ya nleke kansi ke bawutuka ngudi mosi se dimosi ko. O kwandi akalendele ko unu, yandi una kia ovene ndambu. Bakala ke gitu ko. Nzo kwandi zina zalandana, va ndambu kwandi, vana ndambu, akalambidi kwandi, kalambidi ko. Gwa katongo, luku, dele fiula kuna nzo a kingandi. Kansi mu lumbu yayi, o nkwandi kalambidi, kandi olambidi kwandi. Kudisonga kutu, katoma songa nkwandi, yandi olendele, nkwandi kalendele ko, nzola kibeni nkatu mu lumbu yayi. Fwete toma longa kibeni eto ya yeto, tafwete vutuka muna kazingilanga e kolo a nkulu zeto. Mama Isabelle, koma kwa ngindu, kadi dia mpasi fweti kutuvanganga, omona, tuna mwana wa makanda mankaka. Neto kwa ku nsi za mindele tuinanga, muna toma vovela wa ku France kunginanga. Zi Français ka bakwendanga mu nzo a Nzambi. Muna toma vovela ludi. Ndonga, Français ka bakwenda sambilanga. Si tuvo mwana ndumba, mwana toko ka bakwendanga ku dibundu. Kansi, o yeto, utukutukanga, tukutukidi muna kati ka mabundu. Sambila tuka kileke kieto, kwenda muna mabundu, kwenda sambila. Kansi, una mona, e nzola muna wantu nkatu, mono muntu kwiza kuvanga o bi, o ndio lusambidilange dibundu dimosi. O ndio una vo, obokele kuvo tata nlongi. O ndio una vo, obokele kuvo iselo kia Nzambi kieto, kansi bi. Yandi una kwiza yo mambu mambi kibeni, mana mampasi kibeni, o kwandi kutu kakala kutu yo mu kakala diaka mu moyo. E nkumbu za mbasu. O kwa yeto, zitukidi e mbasu, maladi makwenda tubashani, maladi ma nzamba, mayingi. Kwa yeto menanga. Kansi kwa ku nsi za mindele tuzigwana, Français kakwenda sambilanga. Kansi, una tala vo diambu dina vo yau ye yau, ulensa mono Français o Français banwana ko. Aweyi kutu bazonzela kwau, kansi besimbananga mu nitu. Wau, aweyi kaka, kwa yeto ko mo mambu menanga mayingi. Kia ngindu fwete vana mu diambu diodio, mama? Mama Maria. Oh, kwa mono. Nge kibeni, nkatukidi kwa Mama Zabele nga vova. Mama Zabele nga vova, di landidi. Diambu dimosi, mpasi divanga mu ntima. Mpasi divanganga, i bosi, dize vanga vo atu ankaka alenda vambuka fioti mu mambu matadidi vo kota mu nzo Nzambi. Kadi e kala mu kinzambi, ka mu kwenda mu yo giaka iya ko. Kadi yo giaka iya ibokelelwanga nzo Nzambi, ize toma bebisa mambu mayingi. Kadi atu akota muna kio fulu, nga tufwete kala atu mosi tunanga ye nzola yafwana. Tufwete kala mosi zala ye nlembo, kansi ka wau ko makadilanga. Maze toma kendidika e ntima kibeni. Mu kutusonga enanga mambu ma Nzambi, mu kututangila ena nkanda ulenda kutusonga una tulenda zolaziana, una nzola ye Nzambi, kansi ka wau ko tuvangila. Ka tuna ye luzolo ko, ka tuzolana ko. Muna kati kwa nzo Nzambi, fwete kwenda wana atu kavovana ko. E nlongi ye nlongi kavovana ko. Mpangi ye mpangi kavovana ko. Kansi mu kwenda yimbila tunanga, mu kwenda sanisina tunanga nkumbu a Nzambi. Diambu dimosi dizeye toma kendidika e ntima kibeni. Kansi e yau kwaku tukalanga kwa za nsi za Putuki, za mindele. Fwete kwamona kakota kwa mu nzo Nzambi. Kansi mpe kena kwani kitantu ye muntu ko. Kena ye kitantu ko. Na diambu vovese diau dilutidi kwani mpe. Mbazi mpe, oh, okay, okay. Kansi yeto tukwenda muna nzo Nzambi, ututuka mu nzo ka tuvovana ko, tukotele mu nzo Nzambi, mu yimbila tunanga, yo ntangu tuvaika, mu yambana mpe tunanga, vana una kiambote kansi ka tuvovana ko. Mpasi kibeni divanga kwa yeto wantu, mpasi kibeni. Mu diambu dia nki, e zinu diatoma kota, e zinu, ka musungula ko zinu, e zinu diasaka. E ngwizani nkatu. Mono ndenda vova unekele mwana fioti, vene ye atu, yeze muna kileke kia matuka e wutukila mono, kiazaidi nsasa tunina ko muna menga, kizeye ko kati ngudi ama nkasi, kati ngudi ama nkasi mpangi ngudi ama, kati se diama dia nleke mpangi se diama, ye munu kia. Kizengele kwa Maria, savo. Mpangi eto, Castelo, eno bokele mu Facebook, nkumbu Pater Phil, yandi vovele savo mama Isabelle, wakala, wasansukilanga savo ntu wa dodo kwa nsusu we. Oh, i wo kibeni ko. Omo Isabelle, ngudi ama nzai wa dodo kwa nsusu. I wo kibeni. Mpangi eto Castelo, kuna Mbanza Kongo kenanga, kuna zuwa kia Mbanza Kongo mu kutulanda kenanga ntangwa yayi. Yo mpangi eto André da Silva, yandi bakamene kuna Brazil, una kutulanda tavova wau. Mu nzila kibeni benanga. Ingeta. Yo mpangi eto, yandi bakamene wa ku França, kuna zunga kia Lamballe kenanga, papa eto Ndo Manuel Miguel, Tio Miguel. Yandi una ye loja africana kuna zunga kia Lamballe kwa ku França kenanga, kuna Côtes d'Armor. Ntolo kweto, mama. Ingeta, i dina, bosi nga uvovanga mama Isabelle vo, e yeto atu ntima mia beba. Twakituka, nkweno na vwidi nkanu, na kuvwidi ko nkanu. E dio diambu tufwete toma tala dio diambu. Bosi una nga mpovela ku ngatikilu, e ndinga eto yeto atu se tumbevo. Savo twatoma gela kibeni tuna. Ka mu ndinga kaka ko, ye mu kadilu. Twatoma gela tuna, kimbevo tuna kiau. Nga kifwete vavilwa, mpila kifwete gukilwa. Kadi e zinu diatoma kota, e kitantu kiatoma kota, utiangu na atu. Savo, tuvovela vo matingu. Tianguna, tingu. Matingu, tianguna. Ka tusele atu ambote, ka vena atu ambote diaka ko. I dina tufwete toma, kizeye ko, ntangu ze kaka, mpovelo ka yau ko mpasi nga tufwete kiwuka kibeni. Tufwete kiwuka kibeni. Kadi wau kulendi vwa ko, na vwa nkanu, kuvwidi ko nkanu. Kulendi vwa ata kikuti kiambote ko, yani kabanzila, yani kaka, wau kumwene ko. Iya, omwene kaluta vo mbala zala kati nani. Kambote ko, kambote ko. Kambote ko, tufwete soba kadilu kieto. Ingeta, muna koma, ani, mayingi, twa ndonga twina twa ya Bakongo, kwa ku mavata ma Mputu tubakamene. Kansi diankaka diaka divanganga e nkenda ye ntantu muna ntima mieto. Omona mpangi aku, gitu kiaku, ovangidi loja, restaurante, kansi omona o wantu andi tembe kwenda kunwanisa, gitu yandi batuka e zumbu dimosi, batuka makanda dimosi. Omona Bakongo nese yandi kansi kazolele ko e salu kia nkwandi kia vwatumuka. Kazolele ko, funu kutu kenda kotisa e nzimbu kuna kwa wantu nkaka. Funu kutu kenda kwandi, e fulu yankaka, kansi ke kwa kitu yandi ko. Adi tufwete vanga yeto wantu, muna kala e kintwadi. Kana vo mama eto Isabelle, ou bien ndonga wonso za kutulanda muna zunga, muna bakamene, adi tufwete kala diau, muna vutula e nzola yoyo, muna ntima mieto yeto a Nkongo. Nki tufwete vanga, mama Isabelle, vana eto ngindu ko, nki kia diambu tufwete vanga, mpasi vo twazolana yeto wantu twakala muna kimosi kibeni. Vana eto ngindu aku, bosi tuvutuka kwa mama Maria, kavana mpe ngindu eno yani. Omu diodio diambu mono ngindu ame, avo nga se nkwaku, ko nga se ku nsi zazi tukalanga za Mputu. Omu nkwaku a nkwa Kongo, kana kutuke nkwa Kongo, nkwaku ozi ozubwidi loja diandi. Savo nge wau, o nganzi kwenda sumbila ku fulu kiankaka, una ke mbote ko, tufwene kwizananga. Amwene kuto nkwa, fwene kwenda sumbanga mpasi wansadisa kavwatumuka, kadi kiese ukalanga muna mono nkwaku, o gitu kiaku yevo muntu luvwilu vata dimosi, yeno ya yeno Nkongo ye Nkongo, una vwatumuka. Savo kene kitu, o kaka, bankaku tubekalanga nga se, avo nkwandi kamwene Nkongo, ozubwidi loja, savo vo sumba kwa nkaka, vo deva kwa yandi. O una. Oho. Kwa nkaka obetulanga, vo sumba, wele kwa nkaka, kadi nzimbu kena zau. Kadi vo deva ke deva kena nzimbu ko, ovana ku. Iwa. Una iwa yo ukibeni vana vate dina, Nkongo nga se yandi, bu se kandevesa, wele. O una ke mbote ko, fwene vananga o koko nkwaku kavwatumuka. Fwene salashananga. Kadi nlembo mosi ke usukulanga ndose ko. Ingeta, mama Maria, kia ngindu aku, ditadidi vo, omona organização mosi, atividade mosi comercial, o gitu kieto omona kavangidi, kansi o wantu bekwiza kunwanisa, i wantu a vata diandi. Kunu kutu kenda kotisa e nzimbu kuna loja ya mindele, ou bien kuna restaurante ya mundele, kansi ke kwa yandi mpangi andi ko. Nkia ngindu ufwete vana, nki kifwete vana vo yeto wantu twavutuka muna nzola yayina, twakala muna kimosi, adi tufwete vanga, nkia ngindu? Ditsevele, mama Zabele, mena kavovele ditsevele, kadi mono mbwene mo. Mono yezibula e loja africana, mono wantete yezibula loja africana ku Portugal, ku Margem Sul. Wakelenge, ye embaixada eto kutu kuna Portugal, wakelenge. Na ima zole, na nzimbu ena zau, ele sumbila, kuna Lisboa kwakelenge loja de mundele. Kansi na kena nzimbu ko na defa, ezidi kuna loja dia mamo. Yo kibeni bekalanga. Ye mu unu kiaki mfuka sala zau. Maria, ndolo katavana luve fioti ko mu message, papa eto, Ndo Manuel Miguel Mesa, yandi tele vo, en tout cas, mu kiese benanga, ba luna toma yangalala muna programa yayi tuta vanga, muna kiese kibeni benanga, batoma yangalala ya wonso. Ingeta. Yo mpangi eto, André da Silva, oyandi mpe muna kiese kibeni kenanga, muna toma yangalala mu programa yayi. Ntolo kweto mama. Ingeta, ye mu unu kiaki e mfuka sala zau. Kadi, na nzimbu ele kwa loja de mundele. Na mfuka ezidi kwa mono. Au woto akele mpe kuna, au kulu woto akele kio zunga kio, kiau kulu azeye vo mono loja ekele diau, die alenda kuna sumba nsaki, fumbwa, mbika. E kio kikala kia sabala, lumbu ke e loja die toma fuluka kibeni kia sabala. Kansi atutu aizidi ye nzimbu. Na keza uzidi dia mfuka. Vou pagar no fim do mês. Ah, lundolo kipovele Mputu. Ke nsuka ngonde ifuta. Ke mfuka ngonde ifuta, kadi wa nzimbu katu, kansi na baluka. Vovo mio miniti, na wenda vena loja dia mundele, wele kungwana mu futa kena, mu sumba kena. I dinga povela ntete vo, e zinu diasaka kwa yeto atu. Dietoma saka kibeni dinanga. E nkangu Angola, zinu dietoma saka dinanga. Savo kamwene, ankaka toma kwenda vova kunima, yani kazadi mono ngiza sumba yuma muna magaze mani mu diambu dia ke mvwamisa yani. Ya. Aka kibende bevovanga. Kavwama. Nengwa Isabelle, ntolo diambu na diambu. Mvove bankaka bene bevovanga, dia ludi katele o mama. Ikele kako. Ku loja diaku, se kavwamisa. Kansi vo ke na nzimbu ko, kokolo, kokolo, kwa nge ke kwizanga. Mvana. Mbazi se yafuta. Ake baka ke kwenda wele ovididi, ke moneka diako. Mama Isabelle, mono ka mugwa ko. Mu mona kibeni. Toma kukamba va polo ama. Nge zolele mono yavwamisa nge. Kasi kamu, ka diambu de, kasi ako vo dito vovela, o, mpasi mona mutima. Die pana ngangu, mono diaka ngatikidi kanga nzila mu defisa. Ah, kulendi defa. Kuna nzimbu ko nda sumba kwa mundele. Nda defa kwa mundele. Mwa magasin mama mono, mwa loja diama kulendi defa diako. Ale, mpila yoyo, ale. Makasi wa makotele. Makasi wa makotele. Kikuzola ko. Kazola defisa ko. Oh, wa nge kwa mundele kudefa ko. Kasi kwa mono fwete kwiza defa. Mu diambu kuzolele ko ye vwama mono. Kasi diambu diankaka avilakananga. Mono nakala ye mvwilu. Kilendi zola ko mpangi ama kamona mpasi. Fwete kusadisa. Ingeta, ingeta, tuyangalele. Kasi na kivwidi ko uisadisila, katu. Kansi tuyangalele muna ngindu, Mama Maria, ntondele kibeni, nengwa eto Isabelle. Muna dio diambu, edi mfwete koma vo, muna vutula e nzola muna ntima mieto, eto wantu. Ngina lomba kwa mbuta za wantu, babakamene muna zunga yawonso. Tufwete vutula organização ya comunidade eto. Na tukala vo, oko buka, tuna konso fulu, bivata tunanga. Tuna muna kimosi eto awonsono organização ya comunidade eto. Fwete kala vo muna ngonde, kana vo lumbu kimosi tugwawananga muna ngonde. Muna buka ne sa twazaya vo, ah, mama Kinengandi, ani, ani. Na tukala vo, ah, unu ku nzo ya mama Kinengandi tukwenda gwanena. Fwete kala muna organização yeto, fwete kala vo, ah, atwadisi ya organização, papa Kinengandi, mama Kinengandi. Atukwenda kuta kanungi, i mbote yoyo, fwete zaya yo sadisana. Kadi vo, kana vo muna vwatu muna ndinga eto mpe. Muna nkutakani zozo, tuna tela o mambu muna ndinga eto. Nzuna kazeye e ndinga eto a vata ko, fwete kunzayisila, muntu fwete kala yo nsasila, uta sasila, muna ndinga vata, ah, edi, edi, ah, vavo. E ndonga ikwizanga, muna kete kete, bena kwenda longoka mpe ndinga vata. Dio bivana o luve, o mambu, obio wantu, bena kadi ye ntona za ndinga zeto vata. Kana kutuka ka utukidi o muntu kansi. Akina vo tuna ye comunidade, tuna tuze gwawana eto wantu. Muna ngonde nkumbu mosi. O wantu ke bekondwa zaya ndinga eto a vata. E nzola mpe muna wantu, vutuka ye vutuka. O muntu vo diambu kabwidilu. Eto awonsono wakala ye 1 euro, 2 euro, wizi koma diaku. Osho mona vo wantu, e nzila yoyo, kala kaka ikala, ka tulenza. Ingeta, ingeta. Tonga ene, tuvange e organização ya comunidade, konso vata luna. Kasi vo twakala esi contact, awonsono, eto awonsono, osi tukala muna ngunga. Fwete kala ku Londres wina, ku França wina, ku Hungria wina, ku Portugal. Kansi tovo, ah, kuna França, vata Kinengandi, comunidade angolana ina ko, o ntwadisi Kinengandi, tuna mpe número ya telefone. E diambu kwe dikala, si twakala kaka yo luve lwa sadisa e mpangi zeto yana babwidi muna mambu. Muna kala o nswalu, mvene o mvovo kwa mpangi eto, kwa nsang'ame Isabelle, mvene rapidamente, mpe mu 1 minuto, vana e mbote kwa wantu awonso, luyangalele vana e mbote, osi tukwenda kwa mama Maria. Ingeta, o mono mvene mbote kwa ngiti ame yawonsono ina muna Congo, muna Luanda, o kuna nsi eto Angola, em geral. Mvene diaka e mbote kwa mpangi ame una kwaku ku Hungria, kuna cidade capital. Chili kwa, ye kwa kundi, ye wantu bawonso banzeye, ye wantu nzeye bena kuna nsi a Portugal, ye kwa nsi za nkaka nkaka. Chidi kwa me vava. Ingeta, Mama Maria, vana e mbote kwa wani, yo yana yawonsono, oyangalele okayisa mu ntangwa yayi tukedi mu live yayi tunanga. Ingeta. Tondele muna kumpana luve. Mvene mbote kwa Kanda diama diawonso, atu akulu ena nzeye, kwa mpangi zama, mase mama, ye akundi, ye ena mpe atu kutulanda, kadi e kikundi ka kina kaka ko vo ndio sasukidi yani, ye ena kutulandanga, ye ena alanda programa eto. Bika Nzambi katoma kutusambula, katoma kutusakumuna, yeto kulu, kiambote, kiambote, kiambote. Ingeta, ntondele mpe mono, mbote ntete kwa yeno, Nzambi kalutanina, kaluvana diaka luve, ntangwa zawonsono twamonekanga omu salu kiaki kina vo kia vwatumuna e ndinga eto a vata. Kansi kivilakene ko kwa mama eto Maria Masamba, yani una kuna vata dia Brazil, mbote zaku mama Maria. Kiambote, kiambote. Nzambi nene, Nzambi ozeye, yandi kutuvananga, yandi kutambula. En tout cas, o Nzambi katala o ntima aku kibeni. Mvene mbote kwa Papa Miguel, kuna vata dia Lambale. Mvene mbote kwa Papa Gilles, kuna vata dia Saint-Brieuc. Kanda dienda mvidi mvimba yo wana, en tout cas, mbote zeno. Vilakene ko mvene mbote kwa mpangi ame André Ngodi, yandi obakamene kwa ku vata dia Rennes, kwa ku vata dia Brie. En tout cas, lumingu lwa mbote, lumbu kia mbote. Kivilakene ko irmão Castel, kuna vata dia Mbanza Kongo. Papa ame Makuma ya kuna Mbanza Kongo, kuna Angola, en tout cas, Nzambi kakala yaku wana ame, ya wawonsono, Nzambi kalutanina. En tout cas, kivilakene ko Guy Medina, nsanga ame Julie, ntondele, tutondele kwayingi, o Nzambi kakala yeto muna mawonsono. Kivilakene ko Joana de Freitas ni ubakamene kuna vata dia Holanda, Nzambi kakala yeno yo wana mawonsono. Tusala kiambote mama. Mbote, mbote kibeni, Nzambi. Kiambote, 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 kiambote kieno, kiambote kieno. Ma Isabelle, kuta vova ko, kia diambu. Kia diambu. Ok. Papa Mpanzu, kiambote kia keno kibeni. Papa Mpanzu, kiambote kiaku, Nzambi kasambula, kasakumuna, kavana dienga, kakudikila vena vakondele. Kiambote kieno na wonsono. Kiambote. Sala kiambote, domingo lwa mbote.